Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. I-transfer window ke baphulaphula ivuliwe ke yi-1 kaJulayi, ivulwe ngokusesikweni ke ngoku. Iyawuvalwa phaa nge-22 kaSeptemba. Zonke ke ii-teams phantsi kwe-Betway Premiership zinelungelo lokubana ke zijonga abadlali. Zivulelekile ke ngokubaphulaphula kunye ke neqela ke leKaizer Chiefs abafana abadala kufaka ngathi ke nabo banabadlali abathathu abazobaphosa phaa ngaphakathi kweqela leKaizer Chiefs. Umdlali ke oyi-midfielder owapha eNamibia, inzalelwane apha eNamibia, edlalela ke team eseScotland FC. Igama lalo mdlali ke nguAbubakar Mofati, umfana omdala kuthiwa ke yi-midfielder, angabonakala phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. Oonondaba ke xa bebechwechwile ke bebheka phaa kwisikhulu salaa team, isikhulu salaa team sivumile satsho sathi hayi siyaxoxa neKaizer Chiefs, futhi ke sekukufutshane phambili, sekukufutshane into yokubana ke iingxoxo zibe ziyagqitywa. Into ethetha ukuthi iKaizer Chiefs ke baphulaphula ke izasibethelela isikhonkwane salaa midfielder phaa ngaphakathi eNaturena. Akusinguye yedwa ke uMofati, nenye ke indodanyana enguJimmy Webber, umfana omthetho odlala itimu ebizwa ukubana ke yiTuSlow FC, naye midfielder. Kuthiwa naye iingxoxo zakhe neKaizer Chiefs seziphakathi kakhulu, ziyegqityweni. Ngomnye kungabonakala ebaleka phaa kwiqela laseNaturena, umfana omdala eyibele nkwekwanyana eStellenbosch ke niyazi kakhulu Langa Elihle Phili. Ekucaba kumfana omdala naye iqela leKaizer Chiefs kudala lixoxa phaa lisiwa livuka. Kuthiwa sekukufutshane endumisweni, sekukufutshane into yokubana izinto zilunge zikaLanga Elihle Phili kunye neqela ke leKaizer Chiefs. Ibele nkwenkwenyana niyaziyo ke sekukudala isayinile ke uThabo Molisane, sesayinile ke nake neqela leKaizer Chiefs, sengumhlali nommi waphaa ngaphakathi eNaturena. Siselapho ke kula madoda mathathu kuthethwa ngawo apha, uAbubakar Mofati, ibe nguJimmy Webber, ibe nguLanga Elihle Phili. IKaizer Chiefs kuthiwa ke loo madoda izimisele ukwabeka phaa ngaphakathi eNaturena, izimisele ukusebenzisana nayo, izimisele ke ukwabethelela kule sizini zawuqala. Khumbula loo nto yokubana ke iKaizer Chiefs ifuna ubethelela isikhonkwane apha ke sazikithini sebala apha kwii-midfielders zabo abafana abadala. Kusho ukuthi ke ilungiselela nale midlalo ke yaseAfrika, iphinde ilungiselele ke neBetway Premiership, ngoba kaloku iphule kulo ngoku noko ifuna ubuyisa isidima sayo. iKaizer Chiefs ifuna uphumelela iligi, nayo izikwazi uphumelela iligi ke funeka yenze sure into yokubana isayina abadlali ke abasemgangathweni. Injalo ke baphulaphuli ke ningake ningene ke nani ke nitsho into yokubana niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.